Bikash Tisso cycle kachingkoi mate adang akeng along kachekroichok ajok akeng cheplakdak. Sonsi kedamtang Thangthang achiklo niphai 26 ningkan 2025 arni Bikash Tisso cycle kevekbom ahut Laxmijuri Sarthe Rongphar arong amekar Daising Tisso asopo Bikash Tisso arta ningkan 18 a-oso cycle pen kachingkoi amat akeng cheplakdak pusi birta ripdunlong. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council Duarbagori MAC mate EM Richard Tokbi ajat abidi pen tame nangrapvek tha pusi Bikash Tisso sarbura Daising Tisso ahin pen EM akehai aphan choningripon pado. Laxmijuri pen birta pangdapon Raja Rongphar, News 24 Karbi Anglong. Pini nelitum aphan nangkehang alamthe aphuthak nangli chetheni nangpuji ma? Kardom, neli ke thangnat chinine anke la nangrapdunvek tha, la amek ta bahar dilo, phere ong mane ta langdun thekthedetlo, anke hajira chongdat chot, anke poisa ta avedetlo, doctor hem ta ponmo ave, dam-imo avedetlo, biji ta nammo avedetlo, dawai ta nammo avedetlo, nangrapdun-ikdet tha. Pini nangli dak pherangke atum aphan kehang kopi apotsi nangkehanglo? Oh, kardom de. Mane EM sir aphan mane jo neli kechoningriji pu alamthe abangke lapu henlo, mane jo la neli sopo mane cycle pen accident detlo, anke neli pini penang abo Jorhat cheponji pu alamlo, lasi neli ke hajira chongdat chot. Apotsi cheponji pu ta neli chepon thekthedetlo. Apotsi kopulo ma, neli hajira chongdat chot amonit, lapen poisa pati angbong neli chelong thekthedetlo. Kepon neli ke pini penang angbonglo. A-oso ke mek theklong theklong te mo nanglitum theklongpo setame EM sir aphansi neli ke choningri thektheklo, mane nangrapvek tha pajalo. Lasi neli ke upai avedetlo.